Syukur na insyaallah taala menguntungan na kita niyo. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi hari na kita niyo waktu na ito ikarwa data in tansuko sin waktu ini guru natuk mulia guru kelasan hari na magkalukay tukpal po in guru mulia wen dalawang deka Syekh Jul Hawir Darkis fal yatafaddal siyadatu mashkura. الحمد لله الذي شرع لعباده التقرب إليه بذبح القربان وقرن النحر له بالصلاة في محكم القرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والامتنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى على كل إنسان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى فصل لربك وانحر. Mga nilasin Allah subhanahu wa ta'ala kuwasin sanglit iban puji pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin Tuhan nagsara dimihil kasing kasara-saraan paipon niya din mga hikasuok nila pa Allah subhanahu wa ta'ala labi-labi na habiyayaon mga katawte manghuran labay ding hapag sumbay kurban hikasuok pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin Tuhan amuin piyapag-agad niya tiyabot halom sing Quran mahamul niya in pagkurban pagsumbay simbinatang susumbayon yan along tasing kambing tawakal sapi unta ihalom sing Quran mahamul niya iban sin pagsambahayang na sabot ing Allah subhanahu wa ta'ala. Yan sin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala fasalli li rabbika wanhar. Na mga katawtay manghuran sing kami hapag iman yan inisip kita nilong tadi hilan parwaktuhan sin Tuhan na Rabbul Alamin. Na murah-murahan in mga parwaktuhan ini mapakay na to pahikarida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Danundaran kita niyo tumalawat papanghuna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aparman sin Allah subhanahu wa ta'ala tungod sim munasaba. Aparman sin Allah ta'ala fasalli li rabbika wanhar. Muna diaak sin Allah ta'ala in rasul niya sallallahu alaihi wasallam fasalli li rabbika wanhar. Napagsambahayang kau ya Muhammad patuhan mo Rabbul Alamin. Nalong sin mga ijma'ul mufassirin in salli lihayn sambahayang lihayn na muna in sambahayang hari raya sambahayang Eid pagsambahayang kau patuhan mo Rabbul Alamin wanhar salta iban na pagpakurban kau pagpasumbay kau lihayn ha ayat ini piyapag agad sin Allah subhanahu wa ta'ala in sambahayang iman sin pagkurban mga palangwan ko agam Islam. Tayong hasawabi at tuhit mo na ina to ingkatan pakarajaan sin kita niyo. Pang kita niyo magsambahayang, pang kita niyo mag-ibadat, labi na in pagkurban na ininisuway to harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Karena nagparmanin Allah ta'ala pamungon niya Muhammad sa bunato in sambahayang ko ini. In pagsumbay ko, in kawuhi ko, in kamatay ko, in inilillahi rabbil alamin. Harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Akal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asupaya madawhat na to in ulong rida sin Tuhan na to rabbul alamin. Mga katawtay manguran ko hapag iman. Tayong hasababit to mga katawtay manguran ko agam Islam. In subaytud kita niyo magsama-sama magmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala
Iban huminang kita niyo sin hikasuok na tu matukan niya. Amuin may nang parsababan hikarida niya katutan niyo, hikaulong niya katutan niyo. Na biya na sin labay daing ha bidabhil adahi. Biya na sin pagsumbay sin launta kurban. Biya katu wala kita niyo teopikan, wala kiatak dir katutan niyo. Din Tuhan na tu Rabbul Alamin imma kapag naik haji matu pa Baitullahil Haram. Alhamdulillah, diri hilang kita ni sinallahu ta'ala isab. Asupaya kita niyo makahampit isab sin mga karayawan. Hinangan kita niyo kalawang-lawangan. Sin hikasuk na to pa Allahu ta'ala biya na sin pagkurban. Siyara katutan niyo mga sila. Labi inggaus mga katawtay mahuran pa agam Islam. Ayaw na hipagmaikot in alta niya. Bisan na kuman hambuk kambing. In makapagkurban siya. Ana inyaon na di na magbalik baba sa piabot sin Allahu ta'ala hawakto ini maluab in ridji kidihil kaniya sin Allahu ta'ala bisan na kuman hambuk kambing in makapakurban siya kana ini ni magbuhi sin sunnah muna rin ha sunnah sin Nabiullah Ibrahim alaihi salam mabot na papanghuna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo in narakitan udunaon magad ha sunnah niya in sunnah sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kan susuntuan sin kita niyo hakatan pakarajaan. In kauna sin Nabi sallallahu alaihi wasallam na maksumbay siya sin kukurbanan luway din sin karatong niya kapag hijra niya harap pa Madina. Daing ha pabaran niya mabot na pa amuin kalwarga pa ahli niya din dun hatta nawapat hingga nawapat in Nabi sallallahu alaihi wasallam wala niya katinggalan bang dumatong isa kahaba pagkukurban amuin dumatong imbulan biya ini labi na amuin longta hampu kasumangan simbulan Dhul-Hijjah doon hipagkukurban hipagsasacrifice na di to wala to kaya nalup amin launta nalipwas ting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana ini ni mga katawtay manghuran sing kami hapag iman na in pagsumbay itawakan in pagkurban ini ni masyru'atun bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Halom syara' siya. Nabangkil halom sing Quran mahamulnya. Iban ding hasun na sin panghuna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ijma'il muslimin iban tayakkub ijma'in ka musliman amo in hakasyara sin paamiin long ta pagkurban apabila mabot in waktu pagkukurban mga katotay mahuran pa agam Islam. Na in kita niyo biya na sin sambat wala kita niyo lipwasin sa labu karayawan amuin biya sin mga sila nahasi sin mga sila yat tumakahaji pa Baitullahil Haram na kana in paghaji haaturan amuin ilaw na hajjun mabrur laysa lahul jazaa'un illa al-jannah in hajj mabrur wayroon duka in tumbas malaingkan suruka sin Allah subhanahu wa ta'ala na ikita niyo dihinan kita niyo isab lawang ikasuok mahinang nato pa hikarida sin Allah subhanahu wa ta'ala na imagkurban kita ni isab mga sila amin aun panggaus nila din dun ha na mga wala wayroon long takiabot na ayaw na ko masusa kana na imbiakato wayroon yasadyahan wala nakapagsadya dun haon sabab sin wayroon hipang-abot na lialapay na kita niyo sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ha ummat niya amin laung tamyama kad tuod ha aturan sin syara miyama kad hasun na sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha waktu sin pagkukurban walay rung kiabot sin sila na ayaw na sila masusa lialapay na sila lialapay na kita niyo sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam imakasusa ha mga sila mga ding mga tautay manghuran maluag-luag in rijiki sin sila pangalta na amuin maug magpagwa sin alta yawn misan hambuk kambing nami
na masigpit magpagawa sin arta niya. Wala na tingatan amon yaon in hikadawhat sin ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya. Yatong mga palangwan ko agam Islam na hangkan mga sila aon dunhaon magmuhot-muhot sila. Na daing mga kaibanan, daing mga hukuman, tawakan in jumhurul ulama, ang majority sin mga ulama tungod hukuman sinamuin pag-udhiya law nilini ni sunnatun muakkada. At yan masuk siya law ta pawajib sunnatun muakkada. Na hakaybanan papanaw law nila wajib in subay tuod law ta in magpakurban sila tiap-tiap dumatong in pagkukurban. Dapon in sahin niya tinamiin papanaw si mga jumhur at ini siya sunnat muakkada mga katawtay manghuran pa agam Islam. Dami siyang pahabiyayat to mataod pa rin mga kamusliman balgaus baldaya misan hamuk kambing maog sabang parkala pag dunya parkala pag birthday parkala sin pakaradyaan amoy pagmunyi-munyi sin parkala pag dunya kumisan bukon hat kambing sambil long tasapi atasan kausom nila magpasumbay. Sabi na bang mabutin pag-birthday sila. Pag-birthday hiyapo nila. Indasyon naman, dunhaon. O inaasal tiya taramahan. Sasal siya sa diyahan asalong na bang mabutin bulan ini, bulan. Ipagbabata kako diya ini, bulan pag-abuin pag-anak kako. Naisot naman lang niya, mabutin niya aun na mahasil ko, aun na maukab ko biyahan. Asal siya sa diyahan. Adapun imparkala biya ini, nakamatauran, liyulo pa, piya pahil-pahil, iya haman-haman sing kamatauran din mga kamusliman, mga katawtay mahuran pa agam Islam. Adapun amo ini in patut launta, amo in paglulugtuan, pag amo in pagbubuhusan sin arta, sin kitani, apabila, in hinangyan, hikasuok na to, pa Allah subhanahu wa ta'ala, in subay kitani di magmaikot, para na inarta yan din Allah subhanahu wa ta'ala. Na bang tadi mausal inarta yan pahaaturan sinsara na inhulog niyara na bukol na pakaamuhan. Dahil hasababiat to mga palangon po agam Islam, ikaw mawaya sinyaon inamuin hambuok longta. Karayawan sin ikaw, hakaywanan longta hadis, hadi patumo. Yan namin do, simpya kurbanan mo yaon, asalyat to si masampay na pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan mga bulbul niya yaon, tanlong tabi ang mga yun hadis aun waktu, dun haon na, inilipaton atawakan, inangon karayawan ni sin Allah subhanahu wa ta'ala, kung sin karayawan sin pagkurban, ayaw kita niyo maug, amuin lumawag karayawan, inyan harap da, pagin hawabaran sin kita niyo, kalapasan dasing kita niyo haadlaw susungon, haadlaw ka na nga na mga palangwan po agam Islam. Na, dyarin niya, insubay tuling kita niyo ayaw na to lipwason. Tangan na to, pagin hawabaran sing kita niyo, mabot na paahli na to, himinang ibadat, hinang takarrub, ikasuk na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, iwan magad hasun na si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inhabok kambing mga katawtay manghuran, ayaw na kaw maug magpagawa sin ata mo misan na kuman habok kambing, na inyan mamarahina, falwahidatu min al-ghanam, tudzi'u anir rajuli wa ahli baytihi ahyaihim wa amwatihim. Na inhabok kambing, kapag kurban sin habok pusok yan, mamarahina yato. Lapay mabot na paahli niya, halom sin ba pamaybay niya, ibu da imbuhi iban sin nagkalamin nawapat na. Mga hambuk kambing yaw mga katawtay manghuran pa agam Islam. Nabihadiin na, bang hambuk pasapi, atawa kampila pasapi, in mapakurban ngununhaw magduruhon na ilako sing karayawan, may madawhat sing kita. Nahayot tayo pagmaikot. Wasub'u minal ba'id awil baqarah, yujzi'u amma tujzi'u anhu al-wahidatu min al-ghanam. Na inamuin imbada na yaon atawakan in unta atawakan in sapi yaon
na maranya in longta in pito longta family head. In every head sin family kanya in hambu iwan sin family nun niya tumabilang na hambu. Tinya manjari sila rin doon mag-istirak, magsaw atawakan maghop hambuk unta atawakan hambuk sapi. Pito family, amin kanya-kanya ang family doon haon. In hambuk pusok yun, hambuk family. Yun in halom sin pamayway na narana yato. Timbang na yato hambuk pilangon. Mabilang na siya mga kakasiko agam Islam. At inapito rin doon haon. Amuin ganti longta inipito papito kambing. At kala in hambuk kambing. Marahin na hambuk pusok. Iman sin family niya na. Namisang pagyatusan intaud halom sin pamayway in syarat niya bangman siyara inta amin naggawasto nagbabalanja halom sin pamayway niya. Dun ha misang pa limyo de hanggatus. Na manjari day sablong tasuluhon na inhambuk sapi yaon. Pagkurbanan niya labi na indayaw. Labi na inamuin intaud sin karayawan niya mga palangon ko agam Islam. Kana in labi afdal. Pagkurbanan sing kita niyo, muna inibil, tawakan inunta, mangaon, tumunod, atin niya insapi, sabab na malapo, iba malapo, inamuin darawhatan din dun haon. Kaya, ampa, sumunod niya in kambing, pang marikato. So, yato mga palangon pa akong Islam. Ayaw kita masusa, lomo, alom sin hambuk sapi, yung mga pitong kasulak din maranya, bukod. Bukod sahi, inyato, adapon, amo in pito pagyano niyato amo yung sopa mapito laungta dua in family naksaw sila naghop sila hambuk sa piyaon pakubos sinang kataw yaon dana in family niya isa mabilang na yato hambuk lapay yato sin karayawan mga palangwan ko agam Islam. So mamarahin na hambuk pusok yaon iban sin ahli niya halam sin pamayway na sibu dain buhi iban si batila bunun niya yato amin long ta hahaniyat niya hilamod niya atawakan bisan hisuing kawayaan niya sa pabiaka ko mabaya po magpakurban hapok sapi atawakan mo nun haon na hisusuning kabayaan ko amo impalamuron doon hakarayawan adapon amo inistira kulmuk na di manjari mga katawtay mangulan ko agam Islam adapon amo inhasawab amo inhatumbas doon haon na manjari yato palamuron. Na dapon yung kambing di manjari maglamod am ilaw niya in pila pamilya, dua family, in two family. Mamarahi ham in hambuk kambing, hambuk sadya in maranya am in hambuk family then dun haon. Dapon yung sapi na jari yato karena mataoding ha mga kahadis-hadisan manunjuk kibya na sinima to ang mga kasahabatan hawak to sila launta am in hapaghadjian na intiyo ini hinang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in hambuk unta tawakan ng sapi atin niya inipa kuan niya timbang papito kambing. Nahangkan halom sin pito yato sila pia pagsaw sila hambuok long tabiang sin namiin badana dahil dito hato mga katawtay manghuran. So amo yato in jari ka to tani. Nabangaw mga katawtay manghuran mabaya ikaluhay kanila. Aon sapi din dun haon mabaya sila manghupan halom simpito sila na manjariyat to mga katawtay manghuran ko na banglong mo suluhon mo na labi na indayaw labi na indayaw ka na inkita ini mag-apas-apasin karayawan amo ini paglumba-lumba pastabikul khairat paglumba-lumba kamo pahinang karayawan pahika daw hat niyo sin ulong rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na dahil mga mag-amuin kasaan, magkahinang si mga manusia, amuin lihay ni, magkahinang nila hatungod sin pagkurban lunhaon si manusia, tudyo sadya pa mga miyamatay na. Magmabutin pagkukurban, magpakurban sila, amuin ha mga miyamatay na sadya, pusimbaran nila, liulupan nila, wala nila amuin longta, ini liapay ingin hobaran sa tudyo sadya amin tartan to sadya pa mga amin nagkalimon lawa na miya matay na ha dahil dito hatong na inyato
di man jari mga katawtay manghuran po agam Islam. Labi na tuod, in lando, ilabpo kapirikluhan, labi na labpo kasaan, bang mabot ini amin sumbayan nila, bang mabot in taumya na wapat yao, mabot in panagnaan simpatahunan niya, halom simpakubulan niya, napakurbanan niya. Ingan sinhayat udhiyatul baqarah, udhiyatul afwan, o udhiyatul hufrah. Pagtawag natin namin, pag-udhiya, pag-kurban, hamanga sila, yaon na nawawapat na dunhaon, apabila mabot in patahunan, panaknaan, kiyasud ka ni halom simpakubulan niya din dunhaon. Na hindi ka, dukaing isab, halom sin hangkapito, halom simpakubulan, na maipituhon, sumbayan kambing, mabot in kapatan, at tunay sab, mabot in ang katahon, at tunay sab, in katan. Na mga ini, na bukon ini panghindu sin agamata, ini sulang, ini ha, pamando sin agama Islam, mga katawtay manghuran. So ita ini layuan, bang in kita matta, miya magad ha aturan sin Allah subhanahu wa ta'ala, miya magad ha Quran, miya magad ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikilata in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amo in Nabi tapilihan, aakaran, susuntuan, singkatan, pakarajaan, na ayaw kita mangyulakat, ayaw kita himinang sin kandirita, sin sara-sara, sin hawanabsuta, hawala na kya sara, sin panghunatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iniktikat nila dunhaon, sa kahawa, mabot hangkat tahunin atinin sin taon yata yaon, na kurbanan nila. Iniktikat nila yaon, natin niya, wajib din dunhaon, ibang wayro lang niya makasaw. Wayro makasaw din dunhaon. Namuin udhiyatul hufra ini hinang kabidahan, hinang ini mga katawtay wayroon puunan, ini ha kitab sin Allah, iman ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala daysan na hinang sin mga kasahabatan ridwanullah anhum, taman in Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hadzara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu min al-bid'ah, wa qala kullu bid'atin dalalah, rawahu Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam lando impagpahalli niya pa ummat niya sing kakahinang kabidahan. Na hinang kabidahan namin hinang siyandig paara masinuiron na po na. Wairon na kaya panghindo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baita si Nabi ingkatan hinang kabidahan hinang bago parkala ara masiyandig niya doon haon. Haway po unan inyan kalawangan katan. Nabi innamayta sallallahu Nabi innamayta sin parkala yato mga palangwan ko agama Islam. Nahangkan, ayaw kita mahis, lang sin sila yan, mga sila, amo impatiyo, mamaytas, hinang kabidahan, amo pumipot, pag-agamata, amo kawayaan nila, tinapri sila, uno-uno na higanap nila din dunhaon, na inya to malagbo kalaungan mga katawtay manghuran. At nang liulakad kita hasara sin Tuhan, nang liulakad kita hasara sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pagkanasabot di hayni tungod sin mga sila amuin nawapat amuin pagkurban kanil di hayni nabahagi nagtu muna awsa bihil mayyitu fahadihi tudbah muna bang sopama in nawapat yaon nagwasiha siya imihan siya bang amuin before sa nawapat nagwasihat siya napin siya kaptangan. Mga uto, mga anak, isusunin yun ha, amuin halawman niya, atawakan nakahadir dun haon, nakatayhog dun haon, na bang mabutin pagkukurban, ando, misan na kuman kaming pakurban ninyo ako. Inyat to, suwayat to, wajib yat to, lang tahinangon, amuin pakurbanan siya din dun haon, kana inyat to wasiya, ha, wasiya, lang ta sinamuin nawapat yan, dun nakaina mo. Along ta amak mo dun haon, na apabiling kaminan niya to, nakatay mo hayat to, nakasakit pahaday dito hato, wajib nilayat to hitunay, abang mabot na inwakto pagkukurban, na misan na kuman hambuk, amuin ha, bang man hami kakausan nila. Adapon bang biyabutin pagkukurban, wayrong pangaus nila, na inyat to, di na sila magdusa, wayroon dayat to bistahon kanila. Na yan to mga palangwan ko akam Islam. Inhikarwan niya bahagian, yudaha anil mayyit tab'an lil ahya, fahadihi la ba'sa biha. Amunain
sumbayan siya, kurmanan, inamuin nawapat sa siya yan, agad ha mga taubuhi amuin na kurban, inyat to, wayroon problema din dito ha, tugaman, inini hakatampalan niya, biyasin, amuin ha, kaptangan si Nabi sallallahu alaihi wasallam, hasabdan niya, Allahumma had'an Muhammadin wa alihi, at niya, amuyat to in sunnah, amuin, yang indua ini sumay Nabi sallallahu alaihi wasallam, utuhan ko ini, kan Muhammad, ibasin ahli ko, at namin, nalapay na nagkalimun lawa din dun haon. Amuyat to in sunnah tuon mga palangwan ko Arab Islam. At lapay na, narampong na imbuhi, ibalsin, dawapat na. At naman kita magkurban, manjari, kurban mo, pabaran mo, paahli mo, niaton mo dun haon, iban lapayon mo na mga nagkalimun lawa. Yat to mga palangwan ko Arab Islam. Hikatuna bahagian, an yudaha anil mayyit istiqlalan biduni wasiyah. Amuin, kurbanan ni miya tayaon amuin, tartantu sadya hatam niya, hawayroon nagwasiha. Wayroon nagwasihat, wayroon nagbin bisara, fahadi lam tarid an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini, wala kiyawaita, wala nabangkiling Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabihi, wala day sa nabangkil hamang kasahabatan, amuin long taha kabiyaksahan naday hasababiyat tulidari kayan bagilil insan alla yaqtasi ala almayyit fi tabarru lahu bil udhiya in subaytul hamanusya ayaw niya mo indun sadya in amuin hi hataum niya matay sadya in maktabarru sa ridun haum pakurbanan niya din dun haum sumagawa in labi afdal labi sunnah amuin kurbanan niya muna pabaran niya pagin hawabaran niya paahlin niya, imala pa yun niya na mga nakalimun lawa na din dito hato. So mga katote mahuran, wala naqulu innal udhiyati 'anil mayit haraman. Di sab kita makayan inya to amin nagpakurban, amin long tapa maas niya amin nawapat to na long tay natin haram, sumagawa ina in labi after in sunnatin niya magad na siya biasin pag kurban si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at in labi aula magad kita hasunnah amin mini magad na hadain dito hatto hatta ubya kato bihi na kurban hipaagad na rin dito hatto mga katote manghuran pa akam Islam yat tulong tading ha mga aturan sin kalabihan sin Allah subhanahu wa ta'ala mga tay mahal po akam Islam na tungod sin pagkurban, amin kukurbanan di man jari, bang bukon din ha mga bahimatul an'am. Bahimatul an'am, yan asing kambing, amin sapi, kabaw, sumod dari pa sapi, iwan siya unta, amin mga upat sikiya. Adapon iman, mga manok na, di man jari. Bukon siya din ha mga bahimatul an'am. Sumakawaw niya din ha mga simaplag yalaw nila, bangway kapag kurban mo lang niya, ini kambing, namisan na kumalong ni manok, manjari kaulo ng pakurban, inya tumalabo kalungan. Piyak dalil nila, ilong tamo tungod, pagpanaw pa masjid, hamuin, halong tahawak to sin jumaat. Ay, to karayawan, bukon niya to, amin long ta kurban, jarihon mo manok. Wala yato jari. Wayroon jari. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. نين الله سبحانه وتعالى إن تيب أمتينا من يمؤن منسكا نمؤن pagkukurbanan susumbayan luwal tempat tunhaw na supaya ikasamput nila hangan sin Allah subhanahu wa ta'ala diin namin kaya rijiki kanila sin Allah ta'ala yung mga bahimatul an'am. Na dahin hasababiyat to kitaon na to, bang kita isa mag-udhiya, bang kita magpakurban, na kitaon tayo mga binatang yan, amin man dyan irabahayan, pagkurbanan, at awakan imamaktararang isab, na kitaon nila, ayaw sila mga kalong niya, kwan nasan lang niya, man dyan nasan, hikap amin pagkurbanan. Diyan nasing kami lang niya, man dyan nasan lang niya, inumul niya lang niya, hang katahon nasan, may kan, way pamisan imumul hang katahon, nang lao. Na di damak barakat launta in pakarajaan sin siya. Na wala tuzil udhiya illa bima balagha sinnil mu'tabara syar'an. Di man jari pagkurbanan
In una kukurbanan, sibo din kambing, sapi, unta, malengkan apabila miyabot na inummul niya pamuin amuin manjari na siya. Tumayon. 6 asyhur min ad-da'an, fiddan, unum bulan, amuin mga kakambili-biliyaw. Amuin kambing balako yan. In biasin sapi di kambing di kato na hangkatahon isap. Amuin siwi yaw namin kambing biasin kabiyaksahan kita na suway mabot hangkatahon in ummul din kambing di kato. Wasanatan fil bakar. Iman 2 tahun isab in ummul manjari na siya pangkurbanan in si tungod hasapi. Bang mabot na in ummul 2 tahun isapi yan manjari na yan pagkurbanan. Mabilang na siya. Wa 5 sinin fil ibil 5 tahun isab bang tungod paunta. Naway daw unta di kato. Wala yudaha bima duna dhalika liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam tadbahu illa musanna. Di manjari pagkurbanan mo apabila mabawain pangumulan ni hindi pa wala miyabot biasin na sabutayatin umul na din dito hato di manjari sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadbahu illam sa ayaw kamo amuin magsumbay kurban niya maling kanami miyabot na in pangumulan niya amuin manjari na siya pagkurbanan. Yan mga palangan ko ang Islam. Wala tujziyul udhiya illa bima kana saliman min al-uyub. Di ray sa manjari amin pagkurbanan sing kita niyo abang tagaay. Amin tagaay din dun haon. Kita nato. Amin tagaay allati tumna'u anil ijzami may hinang hikata kang sinamin hikatugot kanya din dun haon. Fala yudahi bil awra al-bayyin. Ba kita na inamin awra ini min aun doon hamatan niya biyak mga timutubo halom sin mata niya yung biyak bukas-bukas tapos atawakan doon na kadi makita amin aun timutubo hamatan niya yung matampal di man jari inyat to damikyan al-awra wahiya allati nata'at aynaha al-awra wala bil arja al-bayyin dalha wahiya allati la tastati al-mamsha ma'a salima. Amin arja isab ini amin inaib niya di makapanaw marayaw. Amin biya mga napipingka yaw. Nasa saril yaw. Abang pakita mo biya mga bukon marayaw impanawan na inyan ding mga aib siyabot sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala bil maridatil bayyin maradaha wa hiya allati dhaharat athar al marad. Amin matampal insakit sin susumbayon niyan, biya na sing kambing. Yaon, timatampal hagin pa isan niya. Mga jinisan namin sakit yaon, atawa kaingatan sintagda po nasa sakit na di manjari niya, yatu hiragang, atawa mga katote mahunang kamiin pagkurbanan. Amin, suway salamat, dahil dito hato. Atawa kami mga nasakit, palian namin mga wala bil hazila. Iwan sin, amin akong wayong misan akong ulot. Amin manahot pa rin hamanahot. Si kaywa namin wayong misan mga utok na rin doon haon. Aun yung kaywa ng binatang. Law mo biya, amin di mo kakwanan yaon. Tuktol matumari. Amin long ta, biya taka kulang-kulang inutok na rin doon haon. Nabi na bang amin makayop lando na ayaw. Kanin Nabi sallallahu alaihi wasallam na nagsumbay siya min saminain amlahain akranain. Mahambuk na kuman, atambuk na kuman, sa tamarawra kuman, in sumbay si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Su'ila mada yujtanab min al-adahi. Hawat din Nabi sallallahu alaihi wasallam na asubutong hayatu uno naman in papahalian. Aaniban ha mga susumbay unlunhaon. Na fa-asyara biyadihi, nag-isyarat siya liman niya kala arba'amin upat. Siya putet, amunin arja al-bayyin, dal'uha wal-awra'ul bayyin, awraha wal-maridatul bayyin, maradaha wal-ajfa allati la tunqa. Upat yak mga tawti manghuran, muin imata niya
dipik hamatan niya, aon timutubo doon haon hamatan niya, kitaon na to, at tawakan namin panawan niya yaon na bukon marayaw, at niya timpang, tawakan na sa saril din nun haon, ini kato namin nasasakit siya yaon, halawang paguwa sakit niya, sibo na timatampal, amin ha mga ginpaisan niya yaon, kitaon na to marayaw. Iban sin namin ako way rumisang makawa mo unod din dun ha binatang yan. Ayat to mga katote manghuran ko agam Islam hangkan tim mga sila napiun nila din dun haon. Na aon pa rin di hari ini mang pamuhon at tinaling hapanagdaan pa yung mga sila aon atin niya aon pagkurbanan nila panagnaan pa sin Dhul-Hijjah simud na yan to. Atin niya, piyanglangan na si Nabi sallallahu alaihi wasallam kanila magtutut simbuhok at tawakan magkunting. Iban sin namin magtup-tup dun haon sa hingga amin makapagkurban na sila. Amin hawak to din dito hato. Adapon, yatup amin tao. Amin tagda po tuod ng kurban niya. Adaponin ahli niya na wayron dato lamon man jarira sila yatulong ta magtup-tup at tawakan laong ta ini magpakunting din dun han. So, yato yung mga patut aaniban singkitan yung mga katote mahuran po agam Islam para yaw na to kaagi singkitan niyo ini pala manang lando na napalandoon na to pag napaka na to mga tihil ka to taniyo biyos ka to taniyo sinallahu subhanahu wa ta'ala ini kana inyan makahampit bukon dahil suyo kita niyo rin kahampiin magkahampitan kaadlaw susungon biya na ini ampa nakita magnapaka simpangalta ta ampa na isabyan magsusung intaod magsusung imbarakat nahangkan kabalikan namo misanda kuman hambuk kaming manglawak kita niyo ayaw natin hipag maikot tiyo dah pila adlaw ra pagdatong sin biyaon at inadumatong in biyaon hikapito na kita niyo. Konsum, yaw mutaruya, amiin, hikawalo kasumangan, pag jumaat yato na yaw mo arafa. Na yaw mo arafa, pag sabto amuna in yaw mo nahar, amuin hajjul akbar, amuin adlaw, lawng tahi pagkukurban, adlaw hariraya mga katawte manghuran na maluwag-luwag pa. Dihilan pa kita po sinangpo adlaw yato, aw pa ayam at tashrik. Mapuas na rin ito hato, hikang putag isa kasuwangan, hikang putag dua, hikang putag tu, mancari pa kau rin dito hato magpakurban. Wala mo kya sa kapan, hapanag na misan na kuman, hikang putag isang putag dua, at tawakan hikang putag tu, yan to halas, na mancari pa kau magpakurban, magpahabol, na hinango mo ingkatan, pagtuyo-tuyuan mo, na amiin, di malipwas, ayaw mo na takaralong mo, suway na babalik, di na matantusin kita niyo bang kita niyo paabuton pa sin Allah subhanahu wa ta'ala biyasin long taha papiabot kita niyo ha adlaw ini na dita sin Allah ta'ala wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah wa tathbita min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'faini فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Yarim dihilang kita ni upama sin Allah subhanahu wa ta'ala. In mga sila amin nang nanapa kasin pangalta nila hakal na sintuhan mikaw kambing kal na inyong waktu yaon hipag nanapaka. Ipagpuwa sin alta ipagpupus kal na inyong kahampita sin ako. Mahinang hikataming kuday hanal ka jahannam pagtuyon ko tudhaon. Na inhinang may hakal na sin Allah ta'ala, hakal na ikarida sin Allah subhanahu wa ta'ala, mo pagin hawabaran mo, hiyaw mo, iba sin ahli mo, bialaw na sin kamasali jannatin birabwatin asabaha wabilun. Biyasin tao amin awang kapun niya, sa tayat to hatasin kapun, hatasin butiyaon, na bang siya dato nga sin amin mapusog ulan, na makturuhon inlingkat indayaw sin panyanum niya. Amin lipatun, den dun haon. Hari siya kugdanan sinamiin makusog long ta tuwig at tawakan ulan na kugdanan da sa misalat-salat yaon. Amuin long ta misan da kuang bunok-bunok sa wabiat ko siya hatas marayaw in lokal niya na biat to in hangtang
sin mga sila nagnanapaka sin pangalta nila fi sabilillah lipatun sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila. Kama di hikamiskin mga katawtay manghuran ko aram Islam. Na ingaton sin kita niyo inhinang hawak to ini amunain yung pinaka-afdal, pinaka-sarayaw-rayaw hinangon, daing hapagsadak ka. Makutin adlaw hikahangpo kasukangan, in pagsadak ka mo hangka milyon, o sinhambuk yaon isang hambuk kambing. Piyak kurbanan niya, in hambuk kambing nagpakurban hayaon. Lawi in lagbo karayawan sin siya daing sindao, napakaati nagsadak kahang kamilyon alta niya wala siya nagpakurban kang nahawak to yaon in hinang to dun haon sa rayaw-rayaw amo na impagkurban mga katawtay mahuran ko akam Islam na kabalikan naman do bisan da kuman hamok kambing ayaw na to pag maikutan nalabi na bang mga mataod-taod na magduruhon na in laungta in karayawan niya kana ininding mga amuin simbol sinagama sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil lunhaon mga palangwan ko agam Islam ayaw natutuod laungta ini lipwason in mga wakto sin ini na manglag kita niyo magtuyo-tuyo kita niyo kabalikan namo na inalta yan na bukon na yan ini tumutok doon kato marayaw inalta na amo in mausalta mapakaita haran kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Daon na to mag-atuwang in hawa nafsu sin kita niyo amo in lasa pa dunya amin maraok na to in gin hawabaran amin mangdaraki pahinang kangian pahinang pahikamul kasin Allah subhanahu wa ta'ala kapag maikot sin kita niyo lawi-lawi na in ato na to muna in syaitan nadaakon kita niyo katan hinangon ning katan parsawawan amoy hinangan kita niyo hadlang sindi na to hikasuk hikawak longta hikarida sin Allah subhanahu wa ta'ala namura-murahan mga katawtay manguran ko agam Islam na initopikan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala katan ini halom po baya rida sin Tuhan na to Rabbul Alamin murah-murahan paaboton kita niyo pasampay sin Tuhan na to Rabbul Alamin makasaot sing amoin makataot kita niyo doon haadlaw sa lagu-lagu tiyatakat-takaran sing kita niyo amo na in Idul Adha na naktafi bihadal qadar wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu Akbar ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين